Menjua-jua manbanta krina perpulungan sini kelengi Tuhan. Jumpa kita ibas bahan perpulungan jabu-jabunta tanggal 5 sehku 10 sada April 2020. Maka sopelanga sialaukan kata dibata si jadi kesimpulan bahan perpulungan jabu-jabunta ras kita ketoto. Bujur Tuhan Yesus kelengate indu tetap si gejapkan kami ngarak-ngarak kegeluhan kami. Jenari penggo idahdu uga jabu-jabu ngawani perpulungan du nggo ersadai tengah jabu lako gargari katandu arah perpulungan jabu-jabu kami. Maka ibas paksa enda ibagikan kami mesti jadi kesimpulan ibas perpulungan kami lako nambahi kini teken pengarapan kami nandangi Tuhan. Pasu-pasu krina anak ndu sindang kah kensa, pasu-pasu kemahan dupe sinahkan katandu. Arkiteken Yesus reh kami ertoto man Tuhan. Amin. Bagi gondei ioge kita, ioge kam krina kekelengan kami, maka si jadi palas kata dibata ora tenta erpalaskan Roma 8 ayat siwah sehku ayat 10 sada. Iogekan kami sekali nari man banta krina perpulungan bagenda kata dibata. Kam labong geluh rikutkan sura-sura ukur manusia. Tapi kam geluh rikutkan sura-sura kesah. Adi tuhukin kesah dibata ringan ibas kam. Kalak silalit kesah Kristus ibas ia. La ia si kerajangan Kristus. Tapi adina Kristus ringan ibas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu ngeluh kap erkiteken dibata enggo ngerembakkan kam kempak dirina. Adi kesah dibata si enggo empekeke Yesus ibas si mate nari ringan ibas kam, maka dibata si enggo empekeke Kristus ibas si matenari laban cilang mereken geluh simbaru man kulandu si arus mate arah kesahna si ringan ibas kam seterjengjenda pengogenta karena kata dibata perpulungan sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Tema sisah man bantai bas bahan perpulungan jabu-jabunta sekali enda menina ngeluh simbaru ibas Kristus guna ngalo-ngalo piga-piga dahin simbelin si menaken kari Kamis si badia Jumat simbelin Sabtu pengarapan Jenari itutup alu Paskah wari minggu ibas sada minggu indah kari si ila kauken. Maka sopelang ngaseh kita kubas dahin-dahin simbline maka ibaba kita guna persiapkan dirinta guna ngalo-ngalo dahine. Maka kekelengan itu Tuhan pengogenta erpalaskan kata dibata endandai surat Rasul Paulus man perpulungan i Roma. Maka surat sini sahkan Paulus enda ngingetkan entah pe berikan sada persingat pengajaran kini teken sekaligus man anak-anak dibata terlebih kita pe ibas paksa si genduari enda maka si turiken na ijay nina kita kam kalak si enggo tek man Kristus pastilit bedana ras kalak sila penandai nandangi Kristus. Kalak si enggotek nandangi Kristus pasti lit perubahan ku si mahuli ibas kegeluhan na. Lanai ia ngeluh rikutkan sura-surana, lanai ia ngeluh rikutkan pembabai doni, tapi sura-sura dibata ibas kegeluhan nama i lakukan na. Enda secara intina kelsi ina. Maka mari si gargari toleng. Ibas ayat siwah pengogenta adi sinende ibas ayat siwah dai. Ijai sura-sura Paulus gelah kita metah
perbedaan kala si tek man Yesus ras kalak si langatek man Yesus. Maka nina kalak si nggotek man Kristus ialah na geluh rikutkan sura-sura doni sura-sura dagingna bagai pe lanai ia geluh iarahkan perukurna si babai ia kubas kesirangan ras di bata. Maka arah ayat siwah eda ijai ikatakan nina kam labong geluh rikutkan sura-sura ukur manusia tapi kam geluh rikutkan sura-sura kesah adi tuhukin kesah di bata ringan ibas kam kalak silalit kesah Kristus ibas ia la ia si kerajaan Kristus. Artinya kaya daman bantah kekelengan Tuhan. Maka nina adi lalit kesah si badia ibas kita maka nina berarti kita labu si kerajaan di bata. Adina biak-biak silit ibas kita labu biak di bata maka kita indah si tuhuna labu si kerajaan di bata. Jadi si kerajaan ini saya meyakap du kita si kerajaan kalak si serius kita. Adi biak di bata lit ibas aku tentu aku si kerajaan di bata. Tapi adi biak doni endang lit ibas aku percian, pergelut, pernembah, mekisat, permenek, malas, nebu-nebu kalak. Adi elit ibas aku tentu aku si kerajaan doni. Adi si kerajaan doni tentu lah ngalaukan kegeluhan tapi kematian pepagi. Tapi nina adikin kita si kerajaan di bata maka lip biak-biak kesah si badia ibas kita. Lah kita italukan sura-sura daging ta. Lah kita italukan keinginan doni enda. Labu sura-suranta si pebelin. Tapi sura-sura di bata si pebelin. Dem alu keleng ate. Dem alu kesabaran. Mejehe kata wari paksa pe. Nang dangi kata di bata. Lah erbosan-bosan guna ngalaukan begikan pengajaran di bata. Lah erbosan-bosan ertau-tau min gia melala sila bagi ukur. Artinya kai biak-biak di bata peduli megenggang ibas ngalakan tantangan tambah kesabaran tiap wari ibas ngalakan perbeben biak-biak me adilit ibas kita makanina di bata kam aku kita si kerajaan di bata. Indah si pemenang si jadi penekanan bahan pejejenta. Maka kekelengan Tuhan ayat nasi pesepuluhkan yogekan kami muli. Tapi adi Kristus ringan ibas kam maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa tendindung geluh kap erkiteken di bata enggong rembakkan kam kempak dirina. Jadi akap kami Enda perlu kita memiliki pemahaman yang benar. Olah kari si pahami ayat 10 enda tempat-tempat si akap bas di bata kulanta enda dalam harga terjang tendie saja ngencam harga sebab ni nandai amin gia arus kulandu mate erkiteken dosa labo berarti maka kulanta la meherga tendinta ngensa meherga bukan berarti kulanta mate tendinta geluh la bagenda pemahamanna. Tapi sini maksudkan Rasul Paulus bagin si peduakan tendi raskula radu-radu meherga ilebe-lebe di bata sebab kulanta enda di bata sinepasa baskula singgo itepane embus kena kesah kegeluhan man bantah maka kita ngeluh. Tapi ertina ibas ayat 10 amin gia arus kam kulandu mate erkiteken dosa maka nina si ertina ijenda kula si imaksudkan Rasul Paulus tupung kita ipridikan tupung
kita ipridikan kerina biak-biak kulanta si enggo ikuasai dosa enggo mate i kayu persilang. Sebab adisinan ibas Roma 6 ayat 4 nina ijai itu kena tupung kita ipridikan maka kerina biak-biak kulanta si erdosa enggo kerina itanamkan ibas kematian Kristus nggo italukan i kayu persilang. Ida mengertina jadi kula si mate maksudna me biak-biak kula keinginan daging sura-sura kulanta sura-sura daging ta simbabai kita ndau sirang ras di bata maka si perlu imateikan me biak-biak kedagingan biak-biak sura-sura doni me perlu imateikan kita me ugala ngandalkan di bata mencurnakan gelar di bata meremehkan Tuhan lahar kemalangan man di bata ngandalkan gegeh ke ngasupenta bagi biak-biak si depanda si peduakan maka si petelukan adisinan ibas ayat 10 sada adi kesah di bata si enggo empekeke Yesus ibas si mate nari ringan ibas kam maka di bata si enggo empekeke Kristus ibas si mate nari la bancilang mereken gelu simbaru man kulandu si arus mate arah kesahna si ringan ibas kam maka ayat 10 sada si jadi ora tenta dandai nurikan man banta kekelengan Tuhan maka kalak si biak-biak kulana enggo mate lid kegeluhan simbaru si ibreken Kristus manbana. Jadi kegeluhan simbaru ibreken di bata nandangi kalak si enggo mate biak-biak keinginan daging sura-sura daging ke sura-sura doni enda sincedai kegeluhan na sincedai hubungan naras di bata sincedai hubungan naras kalak si deban adi enggo mate maka sekala jelma ni nandai enggo alau kena kegeluhan simbaru ibas Kristus tapi adina biak-biak si malai dengang lit ibas kita tentu kegeluhan simbaru si tuhuna langa bau ia laukan maka kekelengan itu kan gelahna ibas ndubei kita enggo ipridikan ibas Yesus enggo ngangkut dosanta i kayu persilang nuate di bata arah bahan renungan ta sekali enda gelah namin kegeluhan simbarue tetap bagin kegeluhan ta uga carana ulanai min kita mulihkan ku biak-biak sindekah uga carana gelah olanai kita mulihkan ku biak-biak sindekah gelah adina masa lalu kita kelam genduari olanai si tadingken krina si arah pudi nare kita erdalan kita kiam kita ku arah lebeta carana tentu harus kita tutus menjaga tutus si jaga kegeluhan simbarue gelah ulanai biak-biak sindekandai mengkuasai kita si jaga ertina tentu bangun hubungan si mahuli ras di bata olah erleja-leja erbahan kebaktin i tengah-tengah jabunta olah kari lanai kita pulung i gereja lanai kita ku gereja lanai kita ngelakaukan PJJ bas sektor ta enggo lanai kita RPJJ lanai kita ngelakaukan PA kategorial lanai ka kita RPA olah salah sada caranta gunan jaga gelahna kegeluhan simbarue tetap terjaga maka bangun tetap hubungan si muhuli ras Tuhan kekelengan ni Tuhan ta Yesus Kristus enda me telu bagin penting si isahkan man banta arah bahan kata di bata man banta ibas bahan PJJ minggu eda mari sinen uga pustaka si badia naksikan uga gelahna olanai kita
mulihkan ku biak-biak ta sindekah. Adi nggo si tandai nggo si aku kan Yesus selaku juru selamata. Si tadingkan biak-biak sindekahe, si pegeluhkan biak-biak di batai bas kegeluhan ta. Adi si ingat karena kisah Lut ras keluargana tupung di bata resura-sura guna engkernepken kota Sodom ras Gomora. Maka isuruh di bata me Lut ras keluargana deharana guna nadingken kutae. Maka nina di bata ibas perdalanan nandai ulah kel nari tulih kendu kupudi, tapi teruslah kam berjalan ke depan nina di bata. Tapi kai si jadi bagi kita sendiri ndehara Lut nulih kupudi ibas perdalanan na morah kel denga atena leket denga kel ukurna nandangi rumahna, nandangi ertana, nandangi kutana. Sini di bata ku kernepkan. Tapi lekat dengan ukurna morah dengan atena maka itulihkan aku puni. Kayak kak musi jadi. Layan datkan keselamatan. Jadi patung sirah. Istri Lut. Si ngobreken di bata kegeluhan si baru keluar. Ibas rencana di bata gunang kernepkan kute. Ulanai nulih kupudi, olanai lekat ukur nandangi kai silit yarah pudindu, tapi tatap berjalan berlari ke depan. Tapi lekat ukurna. Ulah kita bagi ndehara Lut. Tapi kai nina Rasul Paulus adina sinen ibas Filipi 4 ayat 10:2. Filipi 4 ayat 10:2 kekelengan Tuhan. Iogekan kami bagenda nina. Ku eteh ngekai erti nanggeluh ibas kekurangan, janah kai erti nanggeluh ibas kelebihan. Nggodat aku rahasiana, seh maka ija gia entah kata wari gia, malam ateku subuk bas paksa aku besur bagepe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihan bagepe paksa kekurangan, ngasup aku ngalakan krina keadaan rekiteken kuasa si ibrekan Kristus man bangku. Maka arah kai sini turikan Rasul Paulus. Ijenda ikatakan nama kanina. Subuk ngasup aku ngengken kaipe. Ibas situasi si kugapape. Erkiteken kuasa si ibrekan Kristus man bangku. Si ingat uga nina Rasul Paulus. Ndubei basada surat ikatakan na. Si ndubei kuakap meherga. Tapi kenca aku jumpa ras Kristus, ku pedirep, ku peseri krina era sampah. Artinya kenca ia jumpa ras Yesus, kenca go alau kena kegeluhan simbaru keselamatan ibas Yesus, maka si selama enda akapna berharga, biak kedonina, biak sila mahuli ibas dirina, go ipedirepna krina desken sila mahuli desken sampah. Maka marilah kekelengan itu Tuhan. Pelajar kita bagi Paulus perbahanan si male biak si male biak si labom baba kejoa-joa kene si tadingkan olanai si tulihkan tapi ngeluh kita kubas kegeluhan ta si genduari ulanai lekat ukur ta kubas biak sindekah si tentuna enda banci si evaluasi arah uga kita cibalkan rananta uga kita engkelengi anak jabunta engkelengi pendahinta engkelengi di bata uga kita ertutus ate arah pendahin arah kai si ibreken di bahataman bahanta krina tentuna banci jadi evaluasi uga kita enggau nadingken biak si malie maka alu bagai perpulungan sini kelengi Tuhan dalam rangka kita ngalo-ngalo kebaktin Kamis Sibadia Jumat Simbelin Sabtu Pengarapan Ras Paskah mari dagena si lakaukan krina kebaktin enda si menakan kariwari Kamis ilakaukan i tengah jabunta Kamis Sibadia sebab ibas Kamis Sibadia si ingat tupung Tuhan Yesus ngelakaukan perjamuan makan malam terakhir ras ajar-ajarna
Uga ia empegegehi ajar-ajar gelah amin uga gia pagi si terjadi. Amin gia nggo itading kena pagi ajar-ajare. Tapi ajar-ajar olah benai ukurna, olah mau bah ukurna ngikutkan Tuhan. Sebab perjamuan makan malam, perjamuan kasih, Tuhan Yesus go ngajarkan kita, mari juga kita berbagi kasih. Maka si bang ketika mekari wari Jumat alu kebaktin Jumat simbelin EP i tengah jabunta, si ingat sada kata Tuhan Yesus yang sangat menyentuh harus nabas geluta. Eli Eli lama sabaktani. Oh bapangku engkai maka aku itading kendu. Kematian Kristus i kayu persilang, bagai beratna, bagai suwina, bagai belinna kini seran, si itanggungna rekiteiken ngangkut dosanta, biak-biak ta, si maleh. Maka Sabtu Pengharapan ilakukan kita ibas jabunta, ngingatkan kita gelah olah nailit kebiarenta. Amin gia sada paksa pagi harus kita mate nadingkan dunia indah. Olah nailit kebiarenta ngalakan kematian. Sebab Yesus singgo mate kayu persilang, nggo kei guna ngangkut dosanta nalukan doni kematian. Keke iya ibasi matenari bagai mepe min gia sada paksa pagi kita ngalakan kematian. Tapi percayalah bagi Yesus keke ibas warisi petelukan mepaskah ibas kerehena si pedua kali kan pepagi kita pe ipekekena ipegeluh kena mulihi guna ngiani dauni simbaru ngalaukan kegeluhan simbaru. Alu bagai perpulungan sini kelengi Tuhan palaskan temanta geluh simbaru ibas Kristus tentu ertina enda olanai dage mulihkan kita ku biak-biak ta si nggo dekah si nggo tadingkan kita. Tapi ibas kita nggo jumpa nandai Kristus ngalokan Kristus ibas kegeluhan ta, marilah si terusi biak-biak dibatai. Kasih pemenang sekali nari si jadi kesimpulan akap kami ertina ngeluh simbaru lit perubahan lagu langkah ta ibas kegeluhan ta si tep-tep wari si tadingkan biak si dekah si cidahkan dage biak-biak si barue. Maka si peduakan artina geluh simbaru ibas Kristus tentu enda mengacu kubas kerehena pagi si pedua kalikan guna ngalo-ngalo kita kalak sirkini teken guna ngalaukan kegeluhan simbaru bagai guna memberikan kegeluhan si rasa lalap nandangi kalak sila ngalaukan Kristus ibas kegeluhan na. Maka mari dagena kekelengan Tuhan i jembah kami kita kerina ngawani perpulungan mari silakaukan rentetan ibadah enda sebab adina sinen bahan diskusi tadakam maka ijai isungkunna kita kainge kawitenna krina kebaktin mulai kami sibadia Jumat simbelin Sabtu Pengharapan bagai pepaskah kai tene adi sada sajalah gia akapndu lalakaukan kita tentu kita kehilangan makna sebab enda sangat berkaitan mulai kami sibadia kita melakukan perjamuan malam berbagi kasih enda mekarisi ilakaukan i tengah jabunta minggialah kita ngelakaukan i tengah-tengah gerejanta tapi perjamuan kasih basuh kaki akan kita lakukan i tengah jabunta. Ijai babai kita guna meteruk ukur maka iba suari Jumatna kita ipersingeti karena uga Yesus singgo meteruk ukur babai kita guna meteruk ukur marika si imani kematenna i kayu persilang bukti kelengatena gelah kelengatepe tambah warina erbura-ura ibas kegeluhan ta jenari wari Sabtu pe silakaukan pujian ibadah Sabtu Pengharapan i tengah-tengah jabunta gelah tetap na ukur talanai kita biar minggiam lala situasi si sangat membuat kita galau ibas paksa enda ekonomi covid corona yang semakin hari si begi lalana nggo si jadi kalak si go terinfeksi tapi ibas ndalani si enda kerina pendahinta bagi masalah-masalah sedeban olanai berbera kita ngikutkan Yesus sehka ibas wari minggu isilakaukan ibadah Paskah di tengah-tengah jabunta keluarga anta ibadah kemenangan
uga Yesus nggo keke ibas si matenari kita pe ikut ipekeke ipemenangkan ibas krina perbeben kini seraan erkiteken Yesus ulu gegeh ulu kengasupan. Jadi bagaimana banta krina perpulungan sini kelengi Tuhan si banci ipesah kami man banta si jadi kesimpulan bahan perpulungan jabu jabunta. Selamat kita PJJ di tengah jabunta. Oh lalu lupa sekali nari. Si pesikaplah jabunta ngelakaukan rentetan ibadah-ibadah kami si badia sehkari wari paskah di tengah jabunta. Tuhan si masu-masu kita kerina ras kita tertutup. Bujurman bandu Tuhan Yesus arah bahan perpulungan jabu-jabu kami ibabai guna nikapkan diri kami pusuh kami jabu kami guna ngalo-ngalo kami si badia Jumat Simbelin Sabtu Pengarapan bagai pekari Paskah si lakukan kami di tengah jabu kami mingia ibas tahunenda berbeda kel ngekari penggejapan ibas kami. Tapi kami di tengah jabu kami pe Tuhan berkuasa semakin menguatkan kini teken kami di tengah jabu kini irsadan kami di tengah jabu Bapa nande anak-anak bagai pe hubungan kami ras Tuhan pasu-pasu krina kekelengan kami si ngalaukan kata di batenda pasu-pasu bangsa negara kami pemerintahan kami pasu-pasu krina anak-anak Tuhan si ibas krina dampar kegeluhena ibas ngalakan perbeben kini seran Tuhan tetap simberikan gegeh kengasupan man kami krina. Terpuji kam Tuhan ibas gelarndu reh kami ngatakan bujur. Amin. Seh terjengjenda bahan perpulungan jabu-jabunta kekelangan Tuhan. Selamat kita ngelakaukan JJ. Tuhan si masu-masu kita krina.